too much GH or for me ma obibia akwaba muniaba ekesi kapa ne nso minimum edi ehye Ghana wahala jumede na ebre asosayede ebesumo se de dane da ye kan too much there. We are your #1 loyal and credible channel ye wo ho edema mu abrene abrebia eba ne ensem a ekotwi ekobremanya aheya na chese wubenya ni dosopuo na wonsusu wetimi atwe wadwen ede afa ehum eyede enkomodidie no ebehye so na ebesese so won subscribe to your channel na ebesese wo beye too much GH subscribe me abel no so se de nya upload video bia wetimi enya notification na wa share ede ama abusuafo ene adofo no ene dey abrantie bi ababonten ede nsem bi ababetu edwa efa wono ankasa ne yonko wone no ewo adwuma mu show business yi ma etwaniti afre show base na ena menta wanta wa aba ni munti wo ye na adwumpo so wonya adwuma ede ma no ma chese ne yonko no de ejai contract na se contract a wo pem ede ma no wo yiniti edi free ase se enya de se wo pe ene epe no echna na no na chese ama branti ne aye ne ye papa enu nti wo de ensem we ababetu edwa na busuan mo ma yembonra ensem no emu Kumawood actor yenu abema kwadwo and cancer dodo na enim no ese yellow wing na enede wode ne nsema betu edwa ese I got an ambassadorial deal for Funny Face but he rejected it we ene nsema wode babeto apono so na se de mo amunim no Funny Face kwadwo cancer na low when ka ne ho asemi bosumi mienu miensa achie yi ebeto edwa ese wone no anaga na fo munyina mo beka ya ntawantawa bi eba wo mo entem ema Funny Face yi na nanse wo ba bontin bia wo ba esu na waba no waba bekasa na wo ka che kwadwo cancer lo wen calibus na besma the jokes and rap bio se wo mo enka fefem sa yi na wo mo entem no no ema wo ba bebe chire mu se na yire kura wone na awo Ella and Bella no abaya no ede nkwada no edwane no wohuni se yellow win na etai echira amasa enoma we nyina ekoso no ma lowen so babonten beka se wono de nyesa na tie na so wono wanya ntokwa na so wono wanya bibi krampo na eno enche se wode woyire ebeba baba before mu anase se ba wono de fefem no pa de enya de se wo beka na eno na ye nua bema kwadwo enkansa ema ye interview no efa ne nyoma na de ekoso no di etu edwa ese upon say show business yi anase wo mu dwumadi a wo mu edie no wo onya deal bi anachese wo hu ne say Funny Face anka no so ebetimi aboa no ama wo no so ne nsa etimi akona no onka say bi abrante ne tini ba bi no ni bibidi edie na emom den ya enuado eneye menya bibi na se ye pe wo mo so a wo mo ye prominent people anase wo mo so wo mo betimi edi dwuma no na mehwe na me ne wo edo say ye nya ntawantawa na big bi ekoso wo ye ntama na no nche se megina sa beef ni suntino me ento ensa emfa emfro ento wo ye na adwen se wo be catch ye nua be ma Funny Face na wa ye den watimi aba na ne do no wo no so etimi akwa akonya bi na so no ye na adwen se wo be reach up to him no na chesa abrantie Funny Face a blocking na just want me and contact ni what they enkra no na mobi so na de kokoma Funny Face na so Funny Face ekokoje enkrato no anase enkrato no kokodru ne nchen no ye nua be meyi ensusu ebubu nua egu na sumu ka se da enya de se yellow win pa enya deal ade ama na wo no wo beje enya de se wo beje no nem adwe no echina ni nyina se wonim de abrantie no wo betimi aye pese minkunya ho ya eni nya twonyo ma ne ntem ni ntino enya de se wo beba akwakoji ni do bi na chire bi wo sa de na babonten aba be ka che ne se ai na mekrampo na mema Funny Face enya do we na say na de akwakobeni na say won nya de so obeje esan se hu bi penti na aboase wa wo gine bagwa no yi nani de ato nche na wo hu de lowin ebetimi aye ntino won fa na brabo ento chacha wa kwawei na brabo mu anase ni dwumedie biara emuna no na lowin ehun ebra Funny Face reject proposal na anase deal no oye na adwen sa onya de so obeje atum enti lowin emfa na ade ne ne ya na wo ba abonte na wodi atu eja se anka bi
beef a ekoso e yentem the beef there is meant to highlight and I say boa the show base no akwa animu just to entertain, just to keep our fans entertained keke and no and a beef chair because beef no ba Kenya enoma iskaba the nyoma eba entinka boni bia enim say ye beef yentem krapo na that doesn't mean say me dia ade abrewa because of entawantawa yentem niti no wo so wonye dem wonje do no emfa ento wo so anasa wonje enye ebia na wonim say enumpo enedu be kodru ba bia ma wanyam deals akese nanso so no and someone the way can ye nyina no as a funny face no wan fa anye asema just wo dinan offer no na no eno wone ensem no atu dwan abusuan for ye bema yakọ ne akwakotie said there was echirechire ensem mu for senga me na content be man nti na ene kasa na nka wonya what is massive nti what about the Entwaso? How did you feel when in the first place why did you decide say on your contract funny face funny face then? Oh yeah, and we asked myself you say me skinny be no so was some so idea me ma obegia eye ana me for some ma obegia one sound fan comedian and then I mean can't na mo so megim fan ko ana no say game bi mu no sebi yakwa celebrities and show be say beef and they say for fan show no yenko show yenko ba bia ti fe nya media at least me be kan yonko ni nyina chi no e nuafo benye physical anti museum ni afia ne frida e we say that we say we abakwere asma ko ni nyina chi so ma amene because beef na phone to phone na social media benye personal enti no ni nyina no anya issue na say we odi atenasi contract abana me nya bi ameya atiri wo shi yana say me na my dey amon that friend is phone is me almost only aduma I was okay nice but na funny face so come put stars there so yeah na so one no comes the be on to go showbiz million no ya kasa kura po idin ko o sa ne ene kasa nanka on so ready o ma on san no yedma of course nka so no so no why wa block me na se mi so so ne manager Obama no no be so ne ka che say na nya kwato ya de amano ni mo ne kasa so be dia na mo kasa o ka wonya no mi se bia o se bia ntro na se nipa na ma ede ma o se ede mo nya ma wona pepo so na kasa de enkasa ena kasa ya ni am jina ha sebe ene ana mbesa me contract ya onyama do no ma ma wi a nyama de mo che me free ha ko yi sebe tu siri kwampa kure nei na nyama ato se tu si eye enti me se me na se sebe ni bibia na de abufo ko ho edwane ko do a ye fa abufo ko ho ana nya to kwa mo si amakonto kwa empo se makoto kan ba mo sika kwa wo no wanwu na adwuma ba kwa je fatu ba bi e dia wo ela mbela mo to top from square ela mo nti no me say BBC se mo ni se celebrity bi ntema mo fanye personal showbiz no move nkweneni ka ba na ekoye ni yenko echi still on the issue for way ene nsem a wodi etu edwana chese business na wanya nti se beef bi krampo ekoso ewo ne funny face ntema na eno nko enche se because of that nti se wanya deal bi e de ama na se wanya adwuma bi e de ama wadi sika ebeba begu botomu a wo be ebo ato akune or because of entawantawa na entokwa eda mumienu montem and besides onu ohun ade we se entokwa anas wo hu ne se ade bia ade chese wo se wo mutwe ne tentan beef nsusu de ekoso ewo ba bia anyumtuo mu o sinitwem o dan o ni nyina ekoso just to enlighten the show and I said just to let woman industry to grow until omo yesa de na eboa ema mpuntuo na ekoso ewo womo adwuma no mu keke until the funny face no ne papa because say enhira everyone no so eba na say enhira no wo nhira won ka say because of say wo ye na tamfunti ana say won wanya ntokwanti no wo be withhold wo nhira no nemo mo beje mamam na weni na wanfa oya wana wanfa bibia anhwe no mu na say wanya deal na wato nsa da fra say oh menua ebi ewo ho no wono susu betimi aba beka ho na say yetimi aka say an obetimi aba na afi woto ensa e da fra say bra na afi de wayi ne ba ko de ahye ne nsa ma wakwa akoye simpa panyi ewo nkrofo ne mu na je say ne ye papa
no den same way ebebetu edwa ewie ye na Ghana fo binum so ede wo mo adwenkyere eba ye na ebinum se wo lewin wo ye kwabra papa wo wa ye ho anoma akokone ukonso na tifi kokko hono na waba na nafo na waba babusa se hwan e na ehono no adan na wusuban ete esanti da brain pa na obegya isa nyoma weye nipa no wa wonim se wo ne nka ena wa wonim pa wonim pefe se senka ye wo krampo ena odidi we ebre wa enya de senka wo begye na ade nti no ono na anje de awo de ekokoye ehaw ede ema wo gya de wo ye no na wo ye nya atwom ye nua bi nso so ede awode eba yo say Kwajo and cancer, you can be the ambassador yourself, or you are not fit for it. Hypocrite guy. Ono so ede no say when ya wanya ambassadorial dealer o de fa ubetimi aye anase adwuma ne yentimi function sa e betimi de assurance anko de ajefa kan de na wunya aye no na de wa aye den ye because ohun se wo de wo ye nya atwom wo so nya atwom de ebi eni eye ewiase yi so ede awode eba ye osem. It's good that Funny Face didn't accept this deal because one day this guy will use it against him. And so Edian was say pa say Funny Face one day do ya na sem ade ya lo when e de brand one day antu because an kadako dako what day ebe baba be kan sem ama social media ababa be ye he na se de woni aduane di woni sika e na le we mo na aboa na mananya adwuma ama na nya sika wonu susu etimi di ebi eto aduane ama na yire ene ne ma enam eye ensem a eye lo when kan ye se ye den at least 2 cedis ko betim dia to pampers bi e de ama ela bella no nto e wo ya ade yie se wanje eye du no antumu yenua eye kofi eje enso ede awode eba wo say Lowen, you can never change and you will never change. This your attitude. It wouldn't take you anywhere. Or stop it. It's bad. Or no so ede wo say Lowen, usu ene wo ban we ni ye we pan de emboa wo. Emfa wo nkonko dru ba bia enti ebe ye jai sa ne ye no sa enwoma na wo ya wo wia no asa baba ntino wa baba yi wanim sa wo ye han bofo ni jai na empoa wo de say eye nkrofo abra bo de say eye nkrofo eni so adi hu ye nua Clement and so edi awode eba ye o say your end will come Okwajo. Your end will come. If you think that you are doing this just to tease a Funny Face, then you are a liar. One also so edi eno no say hey Okwajo cancer winim pa wo wie ye ebeba wo wie ye ebeba na wonim se wo ye sa de we e de asere eye Funny Face dia eni ejan kan hu se won so no ye ebi edi bi ebe yo abusua form say na wo hu eye ensam alowin kan ye o kan bone so anase na hu ya se nka di no mpo okokopo Funny Face di wo be na mpifa no ne no ewo ntia hu na say wo ye sa de we e de atwetwe Funny Face anase na wo ye because say opese eye entawantawa na eda wo mutimi ko mutimi gina sa di we so na wo mutimi e de settle say na wo hu airport ayenti e ma eye Lewin wo take that deal so wo ko de e ma Funny Face for wadwenkyere no ebra e wo tuma GH comment section na ebio mo so say dem di kan no chef mo abusuafo e wo all the social media platform no eso na emrepem ye bekin kan e de amomo desane ye besane hia makram